Tha an cnatan air. Tha am fuachd air. He's got the cold. Tha an cnatan oirre. Tha am fuachd oirre. She's got the cold. Tha sruth às do shròin. You've got a runny nose. Tha e, he is, a' snèarstaich. Sneezing. A' smùdadh. Sniffling. A' casadaich. Coughing. Bha an sgàirt air. He had diarrhoea. Bha an sgàirt oirre. She had diarrhoea. Bha e a' cur a-mach fad na h-oidhche. He was vomiting all night. Bha i a' dìobhairt fad na h-oidhche. She was vomiting all night. Bha cur na mara air fad na slighe. He had seasickness the whole way. Tha fiabhras air. He has a fever. Tha fiabhras oirre. She has a fever.